رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког АллахӀ Дала кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Кхузахь вай гулдарх терра, кханалерчу къематдийнахь Фирдовс ялсаман чохь гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай рогӀехь долуш долу хӀара доӀа 28-гӀа ду. ХӀун боху хӀокхахь? АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хӀара доӀа динарг Закария ву. Закария пайхамар. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. Айя, цул хьалха динера Закарияс шен доьзалхо воьхуш доӀа. АллахӀ Дала Яхьъя пайхамар цуьнан валарца кхаъ баьккхира цуьнга. Иштта цо и доӀа динчу цу юкъахь ду хӀара, делахь хӀокхахь ша ма вита ша боху цо, шен доьзалхо ло ца боху цо, ша ма витахь ша боху цо, делахь цуьнгахь лууш дерг а доьзалхо ву цо. وأنت خير الوارثين, массо а бала а белла, вуьсур волчарах верг ву-кх хьо бохург ду иза. АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, массо а дӀаваьлчий, дийна вуьсур верг а цӀа лийр воцуш АллахӀ ву, субхьанаху ва таӀала. رب لا تذرني فردا, ша ма вита ахь ша. هذه الدعوة الطيبة المباركة الثانية لزكريا. Цундела хӀокхахь Закарияс шолгӀа дина долуш долу доӀанашах ду хӀара: رب لا تذرني فردا. Ай, шен доӀан юкъахь ду-кх иза шен доьзалхо кхо вехар. وأنت خير الوارثين، أنت خير من يبقى بعد كل من يموت. Массо а велча вуьсур верг ву-кх хьо аьлла. فاستجاب لدعاء، АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, доӀана жоп делла цунна. أي ورزقه نبيا صالحا, дика волуш, пайхамар волуш доьзалхо велла цунна, سماه الله تعالى يحيى, Яхьъя цӀе, Дала тиллина цӀе ю иза. وجعل امرأته ولودا بعد أن كانت عاقرا. ХӀунда иза цул тӀаьхьа доӀа далар бахьана дуьйцуш боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات. ХӀокхахь вай массара а тидо езаш хӀума ду. إنهم, ай Закария, цуьнан доьзал, цуьнан гергара нах, إنهم كانوا يسارعون, цуьнан хӀусамнана, في الخيرات, дика хӀуманна тӀехь къийсалуш, дика хӀума дарехь сихлуш бара-кх уьш. Ай, цхьа дан дезаш долуш делла дика хӀума дӀа ца тоттуш, мелла а сихлой и дика хӀума дора цара, ицца тӀехь совбовла гӀертара уьш боху. أي كانوا يبادرون في وجوه الخيرات على اختلاف أشكالها وأنواعها في أوقاتها الفاضلة. Ай, муьлхха дика далахь а, уггар гӀоле хан харжа а хоржуш, кхачам болуш и дика деш бара уьш, وكانوا لنا خاشعين, шех кхерар долуш бара уьш, ай, Делах кхоьруш бара уьш аьлла. Цул совнаха: ويدعوننا رغبا ورهبا. Хало хуьлийла шайна, аьтто хуьлийла шайна, даиманна АллахӀ Деле доьхуш бара уьш боху. أي كانوا أيضا يفزعون إلينا بالدعوات. АллахӀ Деле доьхуш хилар уьш, ويسألون الأمور المرغوب فيها, шайна дезаш долу хӀума, من مصالح الدنيا والآخرة, дуьненан, эхартан маслахьат долуш долу хӀума, ويتعوذون من الأمور المرهوب منها, шайна ца дезаш долуш долу хӀуманах ларбалар доьхуш бара уьш, من مضار الدنيا والآخرة, дуьненахь, эхартахь шайна зе хир долуш долу хӀуманах. Иза Закарияса дина долуш долу доӀа ду. Цул тӀаьхьа хӀокху жайна тӀехь догӀуш долуш долу доӀа: «رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون», аьлла. «رب إني أعوذ», АллахӀ Делаца ларлуш ву хӀокху доӀангахь. ШайтӀан васвасах, шайтӀан шена хуьлуш долуш долу зенах. «وأعوذ بك رب أن يحضرون», аьлча, и шайтӀа шена уллехь хиларх, даимана а шайтӀанах ларве ахьа ша бохуш, доьхуш ду хӀокхахь. Вай пайхамаршийн доӀанаш Къуръан тӀехь хьаьвсича боху хӀокхо. Карор ду вайна уьш боху. Наггахь цхьа хӀума шайна хиларе, хӀара хӀума шайна дезаш долу хӀума доьхуш хуьлу уьш боху, масалан, «ربنا اغفر لنا ذنوبنا». Пайхамаршийн доӀа, тхан къинош шайна гечде ахьа бохуш. Я хӀара хӀума иштта ма дита ахь, хӀара хӀума ма де ахь шайна бохуш, «رب لا تذرني فردا», ша ма вита ахь ша аьлла дехар. Я بصيغة الخبر хуьлу, хабар бохург ду. Хабар, инша бохуш хӀума ду Ӏарбийн маттахь. Хабар хӀара пуьчаш бу хьуна, хӀара бакъ ду хьуна ала йиш йолуш долу хӀума ду. Инша хӀара хӀума де, я хӀара хӀума ма де, аьлла, амар далахь, нахьи далахь и ду. Бакъ ду ала йиш йолуш дац вай иза, я харц ду ала йиш йолуш дац вай. ХьалагӀатта логе вала аьлча, ахь пуьчаш бутт эр дац вай. Цунах инша олу. Ша Къуръан тӀехь хабар долуш санна хьадогӀу иза, делахь шена чохь инша маьӀна долуш, ай маьӀна тӀалаб, АллахӀ Деле дехар долуш. ДуӀа инша ду. «رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير», аьлла Муса пайхамара, Ӏалайхиссалам. До Мадьян бохуш иза метте ваханчу хенахь, ФирӀавни зуламах вада-ведда вахана волчу хенахь, «رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير». Ахь шена лур долуш долу муьлхха а дика хӀуманна хьашт ву хьуна ша, боху цо. Ша хьашт ву хьуна, боху цо, и дика хӀума ло аьлла дехна дац хӀокхахь. Иштта Айюб пайхамара, Ӏалайхиссалам, «إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين», аьлла. Шех цхьа зе хьакхаделла, хьо къинхетаме ву-кх аьлла. Айя, шена тӀе хьакхаделлаш долу зе дӀадаккха бохург ма дай иза, делахь дӀа ца аьлла-кх цо иза АллахӀ. АллахӀ Делаца гӀиллакх лацар ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и КаӀбат хуьйцучу хенахь, Байтул-Макъдисера, ау Мукъаддас я Макъдис, Байтул-Хьараме, КаӀбате верзочу хенахь, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шена гора аьлла иза. Хьан юьхь хьалахьоьжуш го шена, «فلنولينك قبلة ترضاها», хьо реза волуш, хьуна езаш йолу къилбехьа верза ву хьуна ша хьо аьлла. Пайхамара дехна дац цигахь. АллахӀ Дала ша цига верзор вац те аьлла хьалахьаьжна-кх иза. Кхин хӀумма а дац цигахь дерг. Иццунах ша и хьадуьйцуш долуш долу хӀума хабар хилчий шена чохь тӀалаб маьӀнехь, Къуръан тӀехь иштта хуьлуш ду уьш. Делахь пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай цхьа хӀуманах ларлучу хенахь ши хӀума ду. «شر موجود بالفعل», цхьа тӀехӀоьттина вон хӀума хуьлу, и вон хӀума хьайна тӀера дӀаайба аьлла. «أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر», аьлла-кх. Ай, АллахӀ Делан ницкъ ларло со шена долуш долу хӀуманах, и тӀера шена тӀера и бала дӀаайба аьлла. И долуш долу хӀума. Я хилла дац иза, делахь и хӀума ма хилийта аьлла доьхуш волу, цунах ларлуш. «اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم وعذاب القبر». ХӀинца вайн делла дац, жоьжахати гина яц вайн, къабар гина дац вайн. Делахь жоьжахатех ларве ахь со, каш Ӏазапах ларве ахь со аьлла, деха аьлла вайга. Хин долуш хӀума ду иза, делахь и вон хӀуманах, иза баланах вай лардар деха. Я тӀехӀоьттина долуш долу вон хьайна тӀера дӀаайба, я хир долуш долу вонах со ларве аьлла. И ларвар хӀума ши кеп хуьлу. Хьайна цхьа хӀума хилар ахь доьхучу хенахь, «خير موجود بالفعل», долуш долу хӀума, иза диканехь со дӀа ма валийта, хӀара дика даимана соьгахь дита ахь бохуш, иза деха йиш йолуш ду вай, ай да доцуш долуш долу дика, и дика хьайна хилийта аьлла деха йиш йолуш ду вай. Иза диъ хӀуманна юкъара долуш да дац доӀа. Иза диъ хӀуманца бай доьхуш да дац вай. Делахь Ӏайшан пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чулацам болуш цхьа доӀа Ӏамадай ша хьуна аьлла, цхьа доӀа Ӏамийна, и вай хӀинцехьа, иншааллаху таӀала, вай хьадоьшур ду. ХӀара доӀа муха ду хьуна аьлча, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшатана Ӏамийна долу. Чулацам болуш ду, массо а хӀума чулоцу хӀокху доӀано. اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله». Я АллахӀ, массо а дика доьху ша хьоьга боху. ХӀинца хир дерг, тӀедогӀур дерг, ша дерриге дика доьху. «ما علمت منه وما لم أعلم». Шена хууш долу, шена я ца хууш долу. «وأعوذ بك من الشر كله». Массо а гӀонах ларло ша хьоьца, «عاجله وآجله». Долуш долу я тӀедогӀур долуш долу. «ما علمت منه وما لا أعلم». Шена хууш долу я шена ца хууш долу. Дукха хӀумаш доху цо юкъа. КӀезиг дешнаш дохуш, делахь чӀогӀа чулацам болуш долу доӀа ду хӀара. «اللهم إني أسألك من خير ما سألك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم». Я АллахӀ, хьан пайхамар, хьан лайно, хьан пайхамар хьоьга дех долуш долу дика доьху ша хьоьга. «وأعوذ بك من شر ما عاذ منه عبدك ونبيك». Хьан лай, хьан пайхамар хьоьх ларвелла волуш вон хӀуманах ларло ша хьоьца бохуш. Иштта и доӀа Ӏамийна цуьнан: «اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل». Я АллахӀ, ялсамане йоьху ша хьоьга, иза ялсамане герга вуьгур долуш долу, олуш долу хӀума, деш долу хӀума доьху ша хьоьга. «وأعوذ بك من النار», жоьжахатех ларло ша, «وما قرب إليها من قول أو عمل», иза жоьжахате герга вуьгур долуш долу, олуш долу хӀуманах, деш долу хӀуманах ларло ша. «وأسألك أن تجعل كل قضاء تقضيه إلي أو لي خيرا». Ахь шена мел хуьлуьйтуш долуш долу хӀума диканиг хилийтар доьху ша хьоьга аьлла. ХӀара доӀа Ӏамийна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай бусулба нехан нана йолуш йолуш йолу Ӏайшатана чулацам болуш долу доӀа ду хӀара. ХӀара вай массара а Ӏама а дина вай дича, вайна дика долуша. Вай хӀинца хан дӀаели, шуна Дала диканца бекхам бойла.